il nuovo amore non ci credevo sempre nella mia vita ho rincorso l'amore e sempre non mi ha mai saziato l'ho cercato ovunque anche dove non c'era speranza il mio cuore è sempre stato un pozzo senza fondo mai colmo e ora che accade ora che sento tutti i sensi viaggiare più lenti capisco che niente può essere più come era prima nemmeno il mio cuore eppure la vita mi offre un dono ancora scopro ancora l'amore un altro amore l'amore più puro perché l'amore è quello vero è quello che non chiede niente in cambio è quello che nasce dal profondo senza viso e senza tempo gli occhi di un bimbo che mi guardano sorridendomi un abbraccio o un bacio birichino mi fanno tremare e do voglia di piangere ma sono lacrime calde sono lacrime di gioia ed amore